Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhite akka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita di pangaradiota di jamita nanang sipatol hasota di partangyangan songoninang di jamita di hari Minggu si ganuk Minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu nanang siparadiota di tanggal 25 Februari 2024 Minggu Reminiscere turpuk dihita sian Rom bindu opat ayat 10 alu sahak ro di ayat 25 di bagasan sada topik dirajumi debatado haporseaon gabe hasik tongan Rom bindu opat ayat 10 alu sahak ro di ayat 25. Amanginang luktakas hujah hami turpuhi jala hupa husor hami. Oma aka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Sian bindu sada sahak rodi bindu 10 sada takas do taboto ia surat ni Apostel Paulus tu Rom ima taringot tu poda nasitong. Jojot didok ortodoksi, ajaran yang benar. Poda nasitong. Baru nama ngihut bindu 12 sahak ro di bindu 16 ima taringot tu ngolu nasitong. Praktek hidup yang benar. Ortopraksis. Songonima jojot didok rupani taringot tu na dua bagian sian surat ni Apostel Paulus tu halak Rom manang natu Rom ima ortodoksi dohor ortopraksis. Poda nasitong taringot tu haluaon taringot tu Tuhan Yesus Kristus dohot na mangihut muse ngolu nasitong mangolu hombar tu lomo ni rohani debata di bagasan Kristus Yesus. Di bindu opat taida ma poda nasitong taringot tu asi ni rohani debata naman jo saluhut jol manusia asa malua marhiti haporsiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus di pahombar Apostel Paulus do panjawon tu halak na porsiai tu panjawon ni debata di si Abram nagabe si Abraham na porsea gabe ama ni saluhut bangso na jinoudo si Abraham marhite asi dohot holong ni rohani debata dang sian panbahenan ataupun dalam bahasa Indonesia bukan karena kelayakannya atau karena kebenarannya di hadapan Tuhan tetapi justru oleh karena kemurahan Tuhan kasih karunia Tuhan alani asi ni rohani debatado tolhas panjawoni tu si Abram manang Abraham songonido panjawon tu salhut jolma manusia di bagasan Kristus Yesus asa bongot tu haluaon ala asini rohani debata imana berjulu jadi tung maceta kasdo panjawoni nang tu si Abraham nang tu hita nang tu salhut na porsea ima alani asi dohot holong ni rohani debata asa bongot jolmai tu sakap ni debata ima sakap hanguluan saliling ni liling na. Napadua ahun idaut tamari terpuk tahun latar belakang ni panjawoni jala dung bongot tu panjawoni. Di jauh debatado si Abraham alani asi dohot holong ni rohana dang ala hasik tonganna alai dung di jauh ibana dipitori do ha porsiaon nai ha bengeton nai gawe songon sada hati goran di ibana ataupun hidupnya yang percaya itu dianggap menjadi satu kebenaran. Jadi ngolu ni halak nagok dosa ai upa tinuhor ni dosa do hamatean di jauh tu hanguluan alai dung di jauh tu hanguluan di bagasan Kristus Yesus, hidup selanjutnya itu menjadi penting, menjadi sangat penting, menjadi berharga untuk merespon
kasih karunia itu, maka harus hidup benar. Ikon manguluma di bagasan panguluyon dohot haporsiaon. Anggo panjawoni tu sudedo. Tetapi yang membuat istimewa adalah bagi mereka yang percaya, mengimani, dan menghidupinya. Ido bere kami di turpuk tahun amang inang. Jadi molodok rupani adong namandok double predestinasi, manang nasib dua nasib. Nunga ditutuhon na tu narokko, jala nunga ditutuhon na tu hanguluan. Sa stong na hitadak porsea disi. Maulu tunga dok penasib di hita tadok may single predestination. Nasib tunggal. Aha may sudedo dipasahat manang dilehon dalan asa bongot tu hanguluan. Nak pedang sude na olo bongot tu hanguluan ni. Nak pedak sude olo mardalan di dalan tu hanguluan ni. Gabe ha porsionima sadana arga, sadana istimewa, sadana membedakan. Imaha porsiaoni nagabe paluahon, nagabe mamitori. Alai anggo asini rohani debata di pasahat do tu saluhut jolma manusia. Panjawoni songot panjawon ni si Abraham do panjawon dang alani hamalo otta dang alani uli ni parangetta alai alani asini rohana. Jaladung di jauh di patuduhon si Abraham apa ngoloyon songoni ma aka hitanang di jauh tu bagasan Yesus Kristus patuduhon tama pangoluyon manang hangoluhon tama haporsiaoni di perdalanan ni partikian na di basa-basahon debata adope di hita. Atong ahama naneng buanota tu jamita. Naneng buanota tu jamita takasma asidhot holong ni rohani debatado manjauhi ta saluhutna bongot tu haluaon di bagasan Yesus Kristus alai dang so holad disi. Ikut tahanguluhon doha porsiaoni asa musegabe mangulu hita di bagasan ngulu nasitong parangi nasitong hombar tu lomo ni rohani debata. Panggilan pada jalan kebenaran dan jalan keselamatan adalah karena kemurahan Tuhan, bukan karena kelayakan manusia itu dan segala sesuatu yang baik di dalam dirinya. Tetapi setelah panggilan itu nyata dalam diri seseorang, maka dia harus hidup dalam panggilan itu untuk mensyukuri panggilan keselamatan itu. Satu-satunya adalah hidup di dalam kebenaran. Imah widahami amang inang anggiat boy mangurupi hita.